head lossihuvilised, head keskaegse arhitektuuri huvilised. Oleme aluks piiskopilinnuse varemetes. Varemed iseenesest on väga halvas seisukorras. Siin me näeme, on üritatud primitiivsel tasandil konserveerida neid, seda bastioni jäänust. No tõenäoliselt nagu näha mingisugune rondeel, ehk siis või suurtuki bastion, siuke mastaapne maakivist, aga laguneb seltsimehed, nagu me näeme. Üldse see linnus on väga halvas olukorras, seda võib igalt poolt nagu näha, et eks ta sõja sai nagu pommiga pihta ja siis on nüüd tulemus käes ja noh, näeme mõne teise lossi juures.